madam, cotton, yes, brown. XL, yes, brown. Ganda nito. Yes, brown. XL, yes, brown. Saan na tayo? Okay, this one, madam, palace. Palace siya na dress. Ayan, may zipper sa likod. Smile si ma'am, Ana. May butones, may zipper to mga madamski ha. Brown si Ma'am Lorian Pandan. Ito lace shad and then, ano siya, doble ang tela niyan ha. So medyo ano yan, wala makikita sa loob. Okay, this one mga madamski. Medium size mga madams. Medium size. Ganda niyan. Tapos ang cut niya pa ganyan mga madamski. Ibubutones pa yan sa likod. Yes, lace. Yes, lace. May zipper sa likod and butones. Yes, lace. Yes, lace. Next. Another XL to madam, si Terra Sky. Cycling shorts na mahaba madam. Oh, anong cycling shorts? Cycling shorts. XL ulit, madam. Oh, super expandex ni Terra Sky. Cycling na mahaba, oh. Pedal na nga to, eh. Pang XL. Oh, yung XL na malalaki balakang dyan. Oh, yes, balakang. Yes, balakang XL. Lace si Ma'am Jem. Jem, yours na si Lace. Yes, balakang XL. Oh, this one, mga madam. Large size si Bobby Brooks. Large, XL pala. Pwede na tong large to XL kasi super spandex, oh. Pang summer ang peg. Large to XL. Yes, summer. Yes, summer. Bobby Brooks ang brand. Yes, summer. Balakang si Ma'am Lorian Pandan. Yes, summer. Oh, eto madam, pang ano to, pang extra small na cycling. Pang extra small na cycling, madam. Yes, extra. Yes, extra small na cycling. Yes, extra. Oh, dalawa pala ang summer. Dalawa pala ang summer. Eto si Bobby Brooks. Large size na summer naman to. Large. Yes, large na lang dito. Yes, large. Dalawa siya. Akin na nga, Beth. Pareho silang si Bobby Brooks, madam. Mamahalin si Bobby Brooks. Eto, XL. Pang summer na pang summer, madam. Oh, ang lambot niyan. Eto, large. Extra si Ma'am Ems. O, comment na lang ulit dito ng XL. Yes, large.